Vario New 125 ada keluar suara aneh gitu ya, seperti fluid. Ini dibongkar tapi seperti ini suaranya. Kalau kita dengarkan tepatnya daerah-daerah radiator ya, dekat spool ACG atau bagian depan. Makanya kita periksa saja bagian water pumpnya, tepatnya rumah water pump kita bongkar. Setelah kita cek seal water pumpnya ini udah jelas keras ya, sehingga dia bermasalah juga, terjadi kebocoran kadang. Tapi di sini yang membuat dia bunyi itu kipas ini menggesek ke bagian dinding rumah water pumpnya, ada bekasnya nih. Jadi sehingga ngeluarin suara fluid ya sahabat ya. Nah, penyebab kenapa dia bisa menggesek itu dikarenakan lahar di bagian water pump ini sudah kena ya, atau oblag, sehingga kipas yang menempel di ujung bagiannya sini tidak berotasi dengan benar, jadi mengakibatkan gesekan terhadap rumahnya ya sahabat, sehingga ada goresan di dinding rumahnya ya sahabat ya. Itu penyebab utama suara dari Vario 125 New ini. Semoga ada manfaatnya ya info ini. Assalamualaikum.